Halo sahabat Juna, pernahkah sahabat Juna mendengarkan suara ikan hiu? Dan bagaimanakah bunyi ikan hiu? Kali ini saya akan memperdengarkan kepada sahabat Juna suara ikan hiu, dan ini hanya terjadi di laut bagian Afrika Selatan. Sahabat Juna, silakan simak dan dengarkan baik-baik suara ikan hiu. Tapi sebelum saya memperdengarkan suara ikan hiu, sahabat Juna jangan lupa nonton terus video sahabat Juna, like, comment, and subscribe. Sebanyak-banyaknya ya. Penasaran kan? Ingin dengar suara ikan hiu? Silakan simak baik-baik.